Şimdi 10 Ağustos günü köydeydik. Köyde bir inşaat işim vardı. Öğlen saatlerinde önce tek taraflı bir atışla beraber arkasındaki farklı iki nokta farklı bir sesle bir patlama sesini takip ormanda yangının yükseldiğini gördük. Meşe ormanı altı köy boş olduğu için kurumuş otlarla dolu. Tutuştu. Bir şey yapamadık. Kar ola seyrettik. Ama dün burada yetkililerden aldığımız şeyle yaklaşık 20 kişilik bir ekiple yangın söndürmeye gittik. Şunu söyleyeyim, şimdi bir şey var, basına yansıyan yaygın orman yangınlarıyla beraber Tunceli Valiliğinin de bir açıklaması oldu. Bu çekilen resimlerin bölgeye ait olmadığı ve orman yangınlarının da askeriden kaynaklandığı, güvenlik birimlerinden kaynaklanan dair bir beyanı var. Bu bizim tanık olduğumuz şeydir ki bir şeyi söyleyeyim. Yani biz dün yangına giderken silah sesli duyduğumuz alanlarda mekey menşeli boş kovanları gördük. Artı askeri karanlıkta askeri araçlar aldı oradaki personeli. Yani bu askeri personelin olduğuna delildir bu. Çok net bir delil. Dersim'de şu an 6 nokta orman yangını var. Çok yaygın ve kendi tarihinde en sık orman yangınlarının yaşandığı bir süreci yaşıyoruz. Bu olağanüstü halin getirdiği bir şeydir. Askeri yasak bölgedir biliyorsunuz. Çemişgezek, Ovacık, Külümbür ve Nazmiye hattında yaklaşık 30 ayrı bölge askeri yasak bölge, güvenlik bölgesi ilan edilmiş ve buralarda insan da yaşamıyor. İnsan burada piknik yapmak söz konusu değil insanların. Yani bu çok net. Kimsenin seyahat etme gibi bir lüksü de yok. Burada askeri operasyonlar yapılıyor ve yangınların tamamı askeri operasyondan kaynaklı yapıldığı belli. Bu sırf bu yörenin insanlarına değil, aynı zamanda doğaya da karşı bir tepkin ifadesi. Yok etme, kaldırma ya da insanları yerinden edinmeye mecbur etme çabalarıdır diye düşünüyorum ben. Kutuderesi'nde bir yaygın bir orman yangını var. Güvenlik bölgesi olduğu için yani devlet müdahale etmediği gibi ilgili kurumlar halkın da müdahale etmesine, yangının müdahale etmesine müsaade etmiyorlar. Askeri yasak bölge olduğu için. Yine Bali Deresi mıntıkasında var ki biz dün yangını söndürürken tepelerde gördük. Çok devasa bir orman yanıyor. Orada da müsaade etmiyorlar. Etmediğini duyduk. Hozat'ta bir yangın var. Uzun süre devam etti sönmüş ama bu yıl başlayan bir yangın daha var. Tekrar onun haberini aldık. Arkadaşlar aradılar yardım için.